Hai kolega sira hotu, hasoru malu fali ho ha'u, Rio Soares, iha kanál ida-ne'e. Hanesan ita hotu hatene katak ita moris ona iha sékulu 21, signifika katak teknolojia education ida-ne'e agora sa'e maka'as tebes, oke? Entaun, ema hotu-hotu ne'ebé maka moris iha sékulu ida-ne'e, iha sékulu 21 ida-ne'e, sira uza teknolojia hodi halo buat hotu-hotu ba sira-nia fasilidade. Iha ha'u-nia vídeo kotuk ita ko'alia kona-ba jerasaun no nia karakterístika. Dala barak tebetebes iha jerasaun Z maka uza teknolojia hanesan buat ne'ebé mak sira foka liu ba sira-nia popularidade, ba sira-nia fama iha média sosiál. Entaun, ita agora mai ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ita hatene katak agora ita bele uza ita-nia oportunidade atu hetan osan husi teknolojia. Por ezemplu, agora joven barak ne'ebé mak hetan osan husi Instagram, husi endorsement, Facebook, YouTuber, no TikTok. Oke? Maibé iha vídeo ida-ne'e ha'u hakarak fahe uitoan kona-ba YouTube. Oinsá mak kolega sira hatene YouTuber sira ne'ebé famozu hanesan PewDiePie no sira seluk hetan osan husi YouTube? Oinsá mak sira bele hetan osan? Entaun, ba kolega sira-nia informasaun, sira hetan osan husi iklan. Ida-ne'e maka sira sei hetan osan. Maibé, osan ne'ebé sira hetan, sira sei fahe fali ba YouTube, 45% ba YouTube hafoin ninian, restu 55% mak sei fahe ba YouTuber, oke? Entaun, oinsá maka ita bele sai YouTuber? Ita sei sai YouTuber se bainhira ita halo ona partnership ho YouTube. Se bainhira ita halo partnership husi YouTube, ita sei sai YouTuber. Entaun, oinsá mak YouTuber sira bele hetan osan ida-ne'e? Iklan ou advertising. Iklan ou advertising ida-ne'e sei mosu iha okos, iha liman karuk, no mós ita-boot naran skippable adverts. Entaun, ida-ne'e mak sei hetan osan ne'ebé barak uitoan duké iklan ne'ebé mosu iha kraik no mosu iha liman karuk. Oke? Entaun, oinsá mak ema bele hetan? Ema bele hetan osan depende ba nia CPM. CPM ida-ne'e mak cost per thousand. Signifika katak kada 1000 views ita-nia vídeo, ita sei hetan osan balu. Hanesan, por ezemplu, se ita-boot nia CPM ne'e 5 dólares, boot sei hetan 2 dólar 75 sen husi 5 dólar ne'e. Tanba 45% YouTube foti tiha ona. Oke? Entaun, se 1 millaun ne'ebé mak nonton ita-boot nia vídeo, ita halo estimasaun katak iha 1 millaun ne'e iha 250.000 pessoas ne'ebé mak klik ba ita-boot nia iklan ne'ebé mosu ita-boot nia vídeo. Hafoin 250.000 ne'e ita-boot divide ba 1000, 1000 ne'e husi CPM ida-ne'e. Hafoin hetan 250. 250 sei ita-boot multiplika fali ba iha CPM. Por ezemplu, se ita-boot nia CPM ne'e 2 dólar, entaun sai fali 500 dólares. 500 dólares ida-ne'e, 45% YouTube foti tiha, nia restu maka 275 dólares ne'ebé mak ba ita-boot nia konta. Oke? Entaun, oinsá mak ema YouTuber sira bele hasa'e sira-nia viewers, sira-nia comments, sira-nia likes, sira-nia. Entaun, buat ne'ebé sira halo mak primeiru, sira halo product placement. Signifika katak sira uza ema seluk nia produtu, hafoin sira place iha sira-nia YouTube, ema nonton, hafoin hasa'e sira-nia viewers, like, comment, no share. Se ema barak mak nonton, signifika katak ita-boot ninia vídeo ne'e di'ak, ema sei aumenta ninia subscriber, ninia like, ninia comment. Husi ne'ebá ita-boot sei konta kada CPM ne'ebé ita-boot hetan atu bele hetan osan husi ne'ebá. Entaun, saida mak ita-boot presiza halo? Entaun, buat ne'ebé mak ha'u hakarak fahe mak ne'e. Ita-boot sira bele halo konteúdu ne'ebé maka edukativu, informativu, atu nune'e ema sira bele haree, no mós dezenvolve sira-nia an, sai hanesan informasaun ne'ebé di'ak, sai hanesan motivasaun ne'ebé di'ak, hafoin ita-boot sei aumenta like, share, comment, no ida-ne'e sei halo ita-boot nia kanál ne'e di'ak liután, no ita-boot sei hetan osan di'ak liu. Hanesan ema barak dehan katak la presiza hanoin uluk ba nia osan, maibé hanoin uluk konteúdu de'it, konteúdu saida mak ita-boot halo, atu nune'e bele loron ida se ita-boot nia vídeo ne'e virál, ita-boot sei bele hetan osan barak. Oke, obrigadu barak ba ita-boot nia atensaun.